Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Les forces combattantes ont dressé le bilan de leurs opérations menées du 7 au 18 janvier 2025 dans plusieurs régions du Burkina Faso, notamment le Sahel, le centre-nord, la boucle du Mouhoun, le nord et l'est. Ces interventions terrestres et aériennes coordonnées ont permis de neutraliser de nombreux terroristes, de faire des prisonniers, de récupérer un important arsenal militaire et de renforcer les positions stratégiques de FDS. Des enfants âgés de 9 mois à 14 ans devraient être vaccinés contre la fièvre typhoïde du 23 au 29 janvier 2025 sur toute l'étendue du territoire national. Dans la province du Loroum, plus de 47 000 enfants sont concernés par cette campagne. Et pour assurer le succès de cette initiative, le secrétaire général de la province, David Ayoro, a réuni hier les leaders coutumiers et religieux, les responsables communautaires ainsi que les organisations de femmes et de jeunesse pour solliciter leur contribution. Le vaccin qui sera administré sera utilisé pour la première fois au Burkina Faso. Hors de chez nous, le président élu américain Donald Trump a officiellement prêté serment hier en présence d'anciens présidents américains et d'un large public. Dans son discours, il a réaffirmé sa détermination à lancer une vaste offensive anti-immigration. Il a également annoncé une directive demandant à son administration de reconnaître uniquement deux sexes. Par ailleurs, Donald Trump a souligné son ambition de restaurer la puissance et le respect des États-Unis d'Amérique à l'échelle mondiale. Selon lui, son mandat sera marqué par des efforts visant à faire de l'Amérique une nation plus forte que jamais, plaçant les intérêts des citoyens américains au premier plan. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Wakat leb n gilg n waame m sãn beesi tõnd paam yãmb d kɩba koeesã ne moor pʋgẽ na n sɩnga la ne Burkina Faso tẽngãan bãn-dãmba b sẽn kell n tʋm tɩ nar wotone tɩ terrorist rãmba wʋsgo kell n yɩ dũni woto bɩ bãng tɩ n rɩ tɩ zabr la b sigl yã janvier wã a kiuga rasem a yopoe tall n wa tɩ tõke janvier wã kiuga rasem piila nii wotone wã Burkina Faso babg pʋgẽ wʋsg pʋsẽ wotone wala région du Sahel, la région du centre nord, la région de la boucle du Mouhoun, ne région du nord ne est fãa be fãa yib na n wotone dɩl yaa so pãn-dãmb nins sẽn be b tẽngr woto n tʋm ne bãngrã yaa bãmba leb n paase yĩngr sɩlsã sẽn yega b wʋga yɛla fãa tɩ bɩ ne taab wotone n na n paam terrorist rãmbã n kʋ b paama kẽer n yõg vʋɩs wotone dɩl le leb n yɩ wakato b sẽn paam zab teedme wɩsgo n yõg n deese. Wakat kãngã tɩ d sã n kẽ laafɩ wã wɛɛngd mikdame tɩ zabe ne baa ninga b sẽn boond tɩ fièvre typhoïde sẽn yaa bãaga sẽn wɩngd yĩngã zabd pʋg wotone wala Burkina Faso rãmb yãka yam wotone n na n tɩ tʋʋm kãseng wotone n bʋge kam sẽn zemse kɩɩsã wa y nand b nan doge n tall n tɩ tõke yʋʋm piig la a naas wotone dɩl wã fãa na tõog n sõngba n kogdba tɩ fièvre typhoïde bãaga a zãag ne. Bad sã n dɩk wa Loroum province pʋga région du nord wã beene ad seb gũud kãsengã woto a David Ayoro bãmb zoe yãka yam wotone n bool rog mika nanamsã neb nins sẽn be b rog mika tʋʋm pʋgẽ dĩinã wotone toɛ-toɛɛ rãmba kom-bɩɩbã la pagba n zĩlg tɩ b na n sõs ne taaba fãa yaa na yɩlẽ tɩ b ges b sẽn na n maan to-to tɩ tʋʋmdã sã n sɩng bɩ a tũ n tũ soya la bãmb me kẽesem tɩ yĩngã bɩ nebã maneg n sake n kẽ tʋʋmdã sõma woto bʋgd kãngã buiingame tɩ yaa pipi la woto b sẽn na n maana Burkina Faso kaane wa kɩr pa yaood la f paam bʋgd kãngã a leb n yaa bʋgdme sẽn yaa sõma hali n na n kogle kamba wʋsgo. D bas ne États-Unis tẽngã kɩba rem sãam-biisi tɩ sɩd yɩ woto ne zame b zĩnga États-Unis tẽngã naaba Donald Trump tɩ nin-kãngã reeg b naamã tõog woto ne dɩl yaa arzɛg midg madg rãmb taoore, yaa Amerik tẽngã na-kʋ taoore n leb n yɩ nin-buiidã wʋsg fãa taoore, tɩ neda na n kelle n deeg b naamã tõogo la b zẽ koɛɛga. B koɛɛgã pʋgẽ fãa b wĩnga n bala tɩ b na n zaba sõmbo ne neb ninsã sẽn kẽed bãmb tẽngã woto sool pʋgẽ n pa tar sɛba. Dɩl b wĩnga n bala ka sɛba rãmba bãmb na n zaba ne neda yel b n goma n bala n wĩngi tɩ sẽn kẽede ne wala rao ne pag wɛɛng wã ya bãngba tɩ bãmb sẽn mi yaa yɛla yiibu, sã n pa ra wa ya paga. Tɩ d sã na n gee Amerik tẽngẽ wã wakat ninga, nina tõe n tɩ teemame t'a teemame n lebg paga, teemame n lebg raoã, bɩ nina tara a yiibã fo yã wã wã b yeelame tɩ b na n zaba ne a sõma tɩ f sã n wa pa rao pã f yaa pag n kẽnda. Dɩl b yeelame tɩ bãmb na n dee naamã wotone n dɩ wotone yʋʋmã naasã pʋgẽ wã b na n tʋmame tɩ Amerik woto b sã n pʋda yʋra bɩ ãndũni wã fãa waooga a yɩ tẽng sẽn tar pãnga n maneg n na n yɩɩ pĩnda woto, tɩ b sã n wa yetɩ Amerik tẽng bɩ menga bɩ mik tɩ yaa neba ne pa sẽn gũmsd b zutu. Y barka tɩ ad kɩba koɛɛsã tɛk la woto wẽnd sakr poore wakat d lebd n paama taaba kell n paɩ Savane Télévision a gesg zugu.